Chicos, buen día. Bienvenidos a una nueva clase de lengua. El día lunes estuvimos trabajando con los siguientes sonidos. El sonido Z, el sonido ch y el sonido ñ. Veamos algunos ejemplos que contienen estos sonidos. Por ejemplo, con el sonido Z tenemos yo-yo, yogur, payaso. Con el sonido ch tenemos, por ejemplo, chocolate, mochila y también chanchito. Y por último, con el sonido ñ tenemos moño, piña y también cigüeña. Hoy vamos a trabajar con las dos últimas letras de nuestro código alfabético español. Los invito a que veamos cómo suena cada una de estas letras. Bien, esta letra suena de la siguiente manera. Presten atención. X, x, x. Como ustedes ven en pantalla, hay un sonido k de casa y un sonido s de sol. Son los dos juntitos el fonema de esta letra. X, x. Presten atención que acá en la fichita, antes de esta letra hay un guión. Eso significa que esta letra suena x cuando está en el medio de las palabras. No está ni al principio ni al final. Siempre en el medio de las palabras va a sonar de esta manera. La otra letra es esta, que suena así. Miren. U. Es muy similar al sonido U de uva. Más cortito. Los invito a que podamos ver algunos ejemplos que tienen estos sonidos. Por ejemplo, con el sonido x tenemos taxi, como ven en pantalla, taxi, el sonido está en el medio. Luego sigue extraño, existe, exacto, extraterrestre, examen y por último tenemos sexto. Los animamos a que puedan practicar leer estas palabras. Bien, pasemos a la siguiente letra. Con el sonido U tenemos, por ejemplo, kiwi. Como ven acá, la primera palabra kiwi comienza con este sonido, que lo vamos a ver más adelante, capaz que en segundo grado, que también suena k, kiwi. Luego tenemos Wimbledon. Wimbledon es un torneo de tenis. Wimbledon. Luego tenemos Walter. Walter es un nombre, así que este sonido, el sonido de Wimbledon, se va a hacer en tamaño mayúscula, ¿sí? También tenemos otro nombre, Wilson, y por último tenemos waffles. Todas estas palabras no son muy comunes, pero está bueno que ustedes las conozcan y que sepan cómo suena esta letra. Bien, chicos, entonces, una vez que hayamos visto estas dos letras, vamos a pasar a la carpilla. Vamos a realizar la ficha número 24 del sonido x y la ficha número 25 del sonido u. X como en taxi y el sonido u como en Wimbledon. Recuerden que cada letra, tanto mayúscula como minúscula, tiene su punto de inicio, ¿sí? Recuerden que debajo de cada una de estas letras ustedes deben señalar con su dedo y decir su sonido. Bien, veamos los dibujitos que tenemos en cada ficha. En el sonido x tenemos
extraterrestre, taxi, manzana, texto. Recuerden que solo le van a hacer un círculo a las cosas que contengan el sonido X. Luego, acá en la ficha del sonido U, como en Wimbledon, tenemos esta banderita de colores es Windows. Es un sistema operativo que se utiliza en las computadoras. Luego tenemos kiwi, tenemos un pez y tenemos una chica jugando tenis que representa Wimbledon. Una vez que terminamos de hacer estas dos fichas, vamos a pasar a trabajar en la cartilla. Estas actividades de hoy están muy lindas. Con el sonido X tenemos que practicar su trazo, ¿sí? Y luego tenemos un pequeño texto que está muy lindo. En este texto tenemos varias palabras que tienen este nuevo sonido, el sonido X. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a leer este texto. Lo vamos a intentar leer 1, 2, 3 veces, las veces que sean necesarias. Una vez que terminemos, vamos a tener que responder algunas preguntas de comprensión, que son con respecto al texto. También pueden hacerle un círculo a las palabras que contienen el nuevo sonido. Por ejemplo, tenemos Alex, Alexia, saxofón, Alexandra, exitosa. Ojo, presten atención a lo siguiente. Acá hay una palabra, la que les estoy marcando con amarillo, que también tiene el sonido X, pero no está en el medio, está al principio. Entonces, cuando está al principio, ya no va a sonar más X, X. Va a sonar solamente como el mismo sonido de sol, xilófono. Se los digo, es una pista para que ustedes cuando lo lean no se confundan. Una vez que terminamos de trabajar en esta página, vamos a pasar a la página siguiente. Vamos a practicar el trazo del sonido U de Wimbledon y luego tenemos estas dos oraciones que se nos han desarmado. Vamos a tener que leer las palabras y tratar de ordenar estas oraciones. Bueno, chicos, de esta manera hemos trabajado los 24 sonidos del código alfabético español. Digo 24 porque recuerden que el sonido de rosa y de perro es el mismo. Así que los queremos felicitar un montón porque han trabajado hasta este momento. Los animamos a que puedan realizar las actividades de hoy y en la próxima clase les voy a contar cómo vamos a seguir trabajando y qué va a pasar con nuestra cartilla. Les mando un beso gigante.